Hiranyaksa berhasil dibunuh oleh Waraha Awatara. Waraha. Puniki kapancabaya kasileman ring tengahing segarané. Nénten wénten tios sangkaning i raksasa sané mapesengan Iranyaksa. Inggih punika jagaté puniki kasileman ring tengahing segara. Puniki gambaran titiang indik ogoh-ogohé puniki. Inggih punika nganggén bunga céléng utawi bawi. Inggih punika ritatkala Ida Batara Wisnu jagi nyelametang jagaté puniki dados ngawatara Ida madados céléng alasan saking nganggén tari samata tur maning kancing. Nganggén taringé punika raris prasida nyangga inggih jagat puniki kaungkahang malih tur maning ajeg kadi jati mula tur maning sida ngrahajengang tur maning ngrahayuang jagaté puniki. Yadiastun malarapan puniki antuk yuda sané dahat ring rames pisan. Inggih punika sané pinaka mialangin indik pidabdab Ida Batara Wisnu sané sampun mandresti ngawatara dados bawi alasan. I raksasa Iranyaksa punika setata mialangin tur maning dados yuda sané rames pisan. Mawastu ngawasanayang raris prasida sangkaning awataran Ida Waraha Awatara puniki sida mademang i raksasa Iranyaksa. Ratu Ida Dané sareng sami. Kawéntenan pidabdab sekaa truna Kusuma Merta saking Banjar Pemaron Baléran puniki. Sayan awarsa, sayan incapan, pidabdabnyané dahaté luih pisan. Inggih punika, yadian santep sajeroning pacang ngajengang negdegang sané kabaos budaya lan agama puniki. Duaning sangkaning kawéntenan pawé ogoh-ogohé puniki prasida nincapang sané kabaos kreativitas sajeroning kesenian berkarya, taler puniki pacang mupuk panglakuan pangedén pangenyem sajeroning pacang nyangga rahi Nyepi puniki. Malih pisan aturang titiang selamat Hari Raya Nyepi saka 1938. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi setata ngicénin karahayuan tur maning sida manggih moksarta jagat hitaya ical ini. Ritatkala mapidabdab, Ida dané sareng sami prasida pacang ngicénin tur maning pacang ngwetuang pakayunan Ida dané ring sajeroning karyan puniki. Mawastu dados taksu, duaning taksu punika mawit saking rasa. Rasa punika mawit saking jiwa. Jiwa punika nglangkung manados taksu. Dumadak dumadik. sané kayang puniki prasida malih utawi nincapang sayang kawan. Tur malih pisan aturang titiang selamat Hari Raya Nyepi saga 1938. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi setata ngicénin karahayuan tur maning sida manggih moksarta jagat nitya ica.